Акол нас в studiu mamy 11 minut po 8. Jeju burmister Wialdzi Wsi Roman Kuziel. Witamy bardzo serdecznie. Dzień dobry, witam Państwa. Dzisiaj będziemy rozmawiać o tym, co dzieje się w Władysławowie, a także w całej gminie Władysławowo. Już od wczoraj wiemy, ogłoszono ostateczną listę rankingową z chetynówek i ta informacja też dotyczy gminy Władysławowo, prawda? Tak, też nas bardzo cieszy, ponieważ wraz z powiatem puckim złożyliśmy wniosek o przebudowę, a raczej budowę nowego ronda na skrzyżowanie ulic Żwirowe i Drogi Chłopowskiej. Liczymy również, jest bardzo duża szansa, że z oszczędności poprzetargowych będziemy mogli również zrealizować przebudowę całej ulicy Żwirowe. To jest taki ciąg komunikacyjny strategiczny dla naszego miasta, ponieważ jest to pewnego rodzaju obwodnica i wjazd do Władysławowa od części zachodniej. Droga Chłopowska też będzie tutaj w jakiś sposób objęta tymi remontami? Droga Chłopowska na odcinku samego skrzyżowania z ulicą Żwirową. Będziemy budować nowe rondo, a raczej budować rondo, bo dzisiaj jest to taka nieszczęśliwa krzyżówka, dosyć niebezpieczna, nieoświetlenia. Wraz z przebudową samego pasa jezdni powstanie również ciąg pieszo-rowerowy i całą tą część również będziemy oświetlać, tak że będzie dużo bardziej bezpiecznie. To nie jest jedyna inwestycja drogowa, która jest przed nami, prawda? Zgadza się, przed nami kolejne inwestycje również drogowe, kolejny budżet na 2017 rok, ale też udało nam się w ostatnim czasie pozyskać pieniądze po raz pierwszy w historii naszej gminy Władysławowo z programu rozwoju obszarów wiejskich. Tutaj mowa jest o ulicy Obrońców Westerplatte, prawda? Tak, ulica Obrońców Westerplatte w Jastrzębiej Górze. Jest to ulica, która prowadzi do dworca PKS, który dzisiaj już nie funkcjonuje tak jak kiedyś. Nie ma takiej potrzeby, żeby była taka duża ilość zatoczek dla autobusów. Chcemy trochę zmienić tą przestrzeń i chcemy również trochę zmienić charakter tej ulicy, ponieważ chcemy stworzyć z niej pewnego rodzaju deptak z pierwszeństwem dla ruchu pieszego. A jeżeli chodzi o ruch drogowy, on nadal będzie tam obowiązywał, tak? Oczywiście, ruch drogowy musi być, ponieważ przebudujemy drogę, tylko że będzie pierwszeństwo dla ruchu pieszego. Czyli to jest też takie położenie, że związane ono jest też tutaj z brzegiem morskim, z plażą, więc to jest też na pewno tym jakoś podyktowane. Kolejną sprawą związaną właśnie z Władysławowem jest konkurs na logo gminy. Do kiedy on trwa, do kogo jest skierowany, w jaki sposób możemy tutaj w nim brać udział? Od kilku tygodni jest konkurs na zaprojektowanie nowego loga dla gminy Władysławowo. Gmina Władysławowo od zawsze posiada herb, ale chcielibyśmy, aby na te części mniej oficjalne posługiwać się logiem, które jest zawsze bardzo proste, czytelne, ale też wymowne i pokazuje obraz gminy, jej charakterystykę. Dlatego też zaproponowaliśmy konkurs, żeby tych prac wpłynęło bardzo dużo. Konkurs jest ogłoszony do 15 stycznia. Zachęcamy Państwa do składania swoich prac. Dlatego też jest wartościowa nagroda. Jest to kwota 5000 zł. Także myślę, że będziemy mieli z czego wybierać. Tak jest. Bo te loga coraz częściej właśnie samorządy decydują się na to, żeby taki też znak graficzny mieć. To chyba też ma wpływ na promocję miasta. Tak, jest to nowoczesna forma promocji miasta, pewnego rodzaju identyfikacja, a herb zostawiamy na część oficjalną. Tak jest. Oficjalnie już też wiemy i coraz bardziej realna staje się sprawa ośrodka żeglarskiego, który już wizualizację tego obiektu możemy podziwiać na stronie urzędu. Właśnie, proszę powiedzieć, kiedy możemy się spodziewać tego ośrodka i o jakim terenie dokładnie mówimy i co się będzie składać na ten obiekt? Ośrodek żeglarski powstanie w dzielnicy w osiedlu Szotland. Jest to najstarsze osiedle Władysławowa, ale też związane przede wszystkim z Zatoką, ponieważ położone nad Zatoką Pucką. Miasto Władysławowo nie ma dostępu od Zatoki Puckiej i to jest temat dyskutowany już przez zasadzie dziesięciolecia. Kiedyś był ośrodek żeglarski w osiedlu Szotland, niemniej jednak dzisiaj nie funkcjonuje i chcielibyśmy go przywrócić. Co prawda w innym miejscu, wynika to z przepisów prawnych i z planu miejscowego zagospodarowania przestrzennego, ale jest to w naszym ocenie dobra lokalizacja na końcu osiedla Szotland, przy samej zatoce,
udało nam się poczynić kolejny duży krok, jeśli chodzi o realizację tego ośrodka żeglarskiego. Kilka tygodni temu nabyliśmy grunty również pod ten ośrodek żeglarski. Kolejne grunty, łącznie o powierzchni 2,5 hektara. Także do realizacji tego ośrodka brakuje nam 2 działki. Prowadzimy również rozmowy z właścicielem tych 2 ostatnich działek. Kolejne również pozytywne informacje, które zbliżają nas do realizacji tego ośrodka. Dostaliśmy zgodę Urzędu Morskiego na prawo do dysponowania terenu, jeśli chodzi o część, fragment ulicy, fragment zatoki, ale niezbędne do realizacji tego przedsięwzięcia, a także zgodę na ewentualnie pogłębianie toru podejściowego dla potrzeb tego ośrodka. Czy już mamy pewność co do terminów, co do czasu realizacji tego zadania? Nie chciałbym dzisiaj go określać, ponieważ żeby móc odpowiedzialnie określić termin realizacji, musielibyśmy mieć wszystkie grunty w zasobie gminy Wałęsowo. Tak jak wspomniałem, brakuje nam jeszcze 2 działki, prowadzimy rozmowę. Myślę, że najbliższe miesiące odpowiedzą na to pytanie, które pan redaktor zadał. Więc będziemy tutaj czekać z wielkim zainteresowaniem. Natomiast jeszcze jedna kwestia, która nas interesuje, bardzo ważna. Gmina Władysławowo dołącza do tych samorządów, do tych jednostek terytorialnych, które będą miały dwujęzyczne nazewnictwo. To oczywiście bardzo nas cieszy, czyli będą nazwy także w języku kaszubskim przy wjazdach do miejscowości gminy Władysławowo. Tutaj właśnie też przedmiotem dyskusji było, w jakiej formie mają być zapisane, to znaczy czy w języku kaszubskim standardowym, czy w tej wersji, która używana jest na północy regionu, czyli tej tak zwanej belockiej. Ostatecznie mieszkańcy określili się, że chcieliby mieć je zapisane po swojemu, czyli właśnie między innymi z zapisem L zamiast E. Taka forma już będzie przyjęta. Z konsultacji wynika, że oczywiście chcą mieszkańcy tego, natomiast kiedy właśnie, na jakim etapie samorząd jest właśnie z realizacją tego? Otrzymaliśmy informację kilka tygodni temu, że wniosek został pozytywnie zaopiniowany przez wojewodę pomorskiego. W chwili obecnej czeka w ministerstwie i oczekujemy odpowiedzi. Mam nadzieję, że pozytywnej. Nie ukrywam, że z początkiem roku chcielibyśmy te tablice wstawić, tak żeby na okres wakacyjny już turyści, ale też mieszkańcy widzieli, na jakim obszarze się znajdujemy, jakie mamy korzenie i gdzie jest nasze dziedzictwo. Tak jest, bo to jest chyba właśnie też pewna atrakcja turystyczna, prawda? Tak, jest to pewna atrakcja turystyczna. Dzisiaj ten regionalizm jest atrakcją i nie należy go wstydzić, należy go promować przede wszystkim, ale to też jest szacunek wobec tych, którzy ten region tworzyli i tych osób, których dzisiaj nie ma, ale którzy spowodowali, że gmina Władysławowo wygląda tak, jak dzisiaj wygląda. Dlatego uważam, że te tablice dwujęzyczne są właściwym krokiem. Zresztą w konsultacjach społecznych mieszkańcy zdecydowanie wypowiedzieli się w tej kwestii i są za tym, żeby tę tablicę wprowadzić. Czyli z tą Kaszubszczyzną w tej miejscowości, w której może trudno spotkać prawdziwych mieszkańców latem, bo oczywiście dużo turystów przybywa, ale jednak ta Kaszubszczyzna nie tylko w sezonie, kiedy patrzą turyści, ma się dobrze, prawda? Ma się dobrze, zawsze może być lepiej. Niemniej jednak bardzo mnie cieszy, że coraz większa liczba uczniów w naszych szkołach mówi w języku kaszubskim i to mnie bardzo cieszy. Oczywiście gmina Wałęsowo jest bardzo zróżnicowana i w ramach różnych miejscowości ten stopień znajomości języka kaszubskiego jest też różny. Ale są takie miejscowości, w których ten język kaszubski jest bardzo często spotykany, również w okresie wakacyjnym. Jeśli chodzi o Wałęsowo, tutaj dzielnica, którą żeśmy przed chwileczką wspomnieli, czyli Szotland, to najstarsza dzielnica Wałęsłowa i też wielu autochtonów, które do dnia dzisiejszego mówią w języku kaszubskim, nie tylko od święta, ale na co dzień. I niech tak questunie. Naším gościem jest Roman Kužel, burmister gminy Wielgowiec. Dziękujemy bardzo. Dziękuję również Państwu. Do zobaczenia.